Thaum Tuam Leej Kuab rov qab los txog rau Tuam Leej Kuab lawv lub zos, ces cov tij laug niam tij poj niam sawv daws kuj noj qab nyob zoo tsis muaj dab tsi. Ces Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li tham rau Tuam Leej Kuab hais tias, Koj txiv, koj khiav mus lawm ntev ntev tau ob lub hlis no, es txiv, Xyooj Tsab thiab dab laug Zoov Kaim nkawd mus ua luam, ces nkawd txawm mus nqa tau Hmoob ib co yeeb ntau ntau coj mus muag, ces muag tau ces nkawd txawm dag rau Hmoob hais tias nkawd muag tsis tau yeeb es nkawd muab cov yeeb ua poob tag, es tub sab muab nyiag tag lawm. Ces Hmoob tsis txaus siab ces Hmoob muab nkawd ntes coj mus kaw, ces Hmoob muab nkawd tsim. Ces tus txiv Txooj Tsab, Xyooj Tsab ntawd nws uv tsis taus lub txim no ces nws cia li ua siab tom nplaig tuag lawm. Ho tus dab laug Zoov Kaim ces Hmoob muab ntaus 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 ces niaj hnub nim no ua rau nws puas hlwb tag nyob nram tsev seb koj puas xav mus saib. Es koj mus tau ob hlis no xwb ces txiv Xyooj Tsab thiab dab laug Zoov Kaim nkawd zoo li no lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab poj niam hais tias, Koj niam, tus neeg phem ces lub ntuj yeej tsis pab li. Kav liam puam chawj zoo li ntawd lawm los xij, tsuav tsis txhob tias yog kuv ua xwb. Yeej yog kuv ntshai ntshai tsam ib ntsis kuv muab nkawd tua es nkawd poj niam me nyuam ho tau ua ntsuag es kuv thiaj li txiav txim siab khiav mus tau ob lub hlis no. Es xav tsis txog tias nkawd ntsib tej teeb meem xwm txheej zoo li no los kav liam puam chawj. Qhov no yog nkawd txoj hmoo thiab yog nkawd lub txim lawm ces kav liam. Ces tau tsis ntev ntawd na, hauv Tuam Leej Kuab lawv zos txawm muaj ob tug niam tub, ob tug niam tub no mas, ob niam txiv ntawd ces laus laus lawm, twb 30 tawm 40 xyoo, ces mam li muaj me nyuam. Ces nkawd muaj ib tug tub, tus tub twb loj tiav hluas ntsug, twb paub paub tab paub paub hauj lwm, txawj txawj pab leej niam leej txiv lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd lawv txawm mus luaj daim teb nplej, ces ntoo txawm muab leej txiv ntaus tuag, ces tshuav niam tub. Ces ua rau leej niam thiab tus tub nco leej txiv heev li. Nkawd quaj nrhiav leej txiv rau ub rau no mus tim ntxa los yeej tsis ntsib tsis pom li. Ces los mus tau ib ntus tom qab ces ob niam tub kuj ua ib siab lawm thiab, leej niam ces kuj ua ib siab tias tshuav tus tub, yus tuag nthi los ntshe tus tub yuav txom nyem ces lam nyob dai tus tub. Ces nyob nyob tom qab no ces twb muab nyab rau tus tub, ces tus tub ntawd los twb muaj nyab lawm, tsuas yog tsis tau muaj me nyuam xwb. Ces leej niam hlub tus tub thiab tus nyab ntawd heev lauj, vim tshuav nkawd thiaj li tau yog tus leej niam qhov chaw cia siav xwb, ces leej niam hlub nkawd heev li. Yeej muab nyiaj qab pha tsoo qab nas tsiaj txhu ib puas tsav yam sau ua nkawd tug tag li. Ho nkawd los nkawd yeej hlub nkawd niam kawg nkaus li thiab. Ces tau tsis ntev tom qab no thaum tus tub muaj nyab tau plaub lub hlis tom qab no xwb, tus poj niam tab tom muaj me nyuam ob lub hlis hauv plab. Ces ua cas tus tub no txawm cia li mob ceev ceev, mob nthawv nthav thaum yav tav su ntawd ces ib tsam tsaus ntuj cia li tuag. Ces twb hu tsis tau txiv neeb txiv yaig, hu tsis tau leej twg tuaj pab li ces cia li tuag na, los pem teb los txog nram tsev xwb ces cia li tuag. Ces tus tub tuag nthi lawm ces tshuav tus nyab thiab leej niam, ces tus niam quaj heev li lauj. Tus niam quaj heev li ntag, yeej plhws ntshis thiab quaj txhua hnub txhua hmo. Tus tub tuag tau ib tsug 13 hnub los leej niam yeej quaj tau ib tsug 13 hnub li ntag. Quaj quaj txog rau qhov tias tsis muaj ib lub kua muag ntws li lawm. Ces nyob rau hauv lawv zos hauv muaj ib tug niam pog laus tsawv hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 xyoo lawm. Tus niam pog no mas yog ib tug neeb laug thiab txawj txawj neeb thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj txawj tso dab pob tawb, kuj txawj ua cov neeb pob qhe. Ces tus niam tais no uas nws tus tub tuag lawm nco nco tus tub ces thiaj li tuaj mus ntsib tus niam pog laus ntawd ces thiaj li tuaj mus ntiav nyiaj thov kom ua neeb poj qhe tso coj tus niam tais ntawd mus seb puas ntsib nws tus tub ib pliag hauv dab teb no na. Ces tus niam tais ntawd nws thiaj li mus ntiav nyiaj rau tus niam pog laus ces tus niam pog laus yuav tsaus ntuj ces tuaj, ces tsaus ntuj zuag ces thiaj li ua neeb poj qhe. Ces thiaj li ua neeb poj qhe ces coj niam no, tus niam tsev los yog tus niam tais ntawd mus lauj. Ces qi muag ces mus ces cia li zoo nkaus li taug kev lawm ces mus mus ces mus tshwm plaws ib lub zos, yog lub nroog loj heev li, yog lub zos Hmoob loj heev li ntag. Ua cov tuam yim tsev ntawd mas ntshe yuav muaj txog li 100 200 lub qhov muag tsev li. Tiam sis ua cas nkawd mus txog rau hauv ces tus niam pog laus txawm hais rau tus niam tais ntawd tias, Me niam hluas, koj mus xyuas tsuag tsuag seb koj tus tub yog tus twg na. Nyob hauv yeeb ceeb no ces peb tib neeg nim no yaj ceeb peb yeej nrog tsis tau lawv tham thiab lawv yeej tsis pom peb tsis hnov peb li os. Tsuas yog yus nco nco es yus mus pom lawv xwb na. Es koj txhob kov txhob plhws lawv na, koj kov koj plhws lawv ces lawv yuav tau mob tau nkeeg os. Es koj mus saib nyob ib cag saib xwb, wb muaj sij hawm tsis ntev na, koj yeej meem saib. Kuv mus zaum tim kev tiv tos koj ib pliag saum no kuv rov los ces wb mus os. Tsam ib ntsis tav caij neeg pw ces saum yaj ceeb rooj ntug kaw ces wb mus tsis tau ces thaum no yuav muaj teeb meem rau lub cev thiab. Ces thaum no tus niam tais ntawd mus xyuas ces ua ciav nws tus txiv thiab nws tus tub, ob txiv tub tab tom txhib txhib taws. Tab tom txhib txhib taws ces nyob rau hauv mas tshav ntuj nrig no na. Ces tus niam tais ntawd mus quaj hu npaum li cas los nkawd ob txiv tub yeej tsis hnov li ntag. Yeej tsis pom li, yuav plhws nkawd los ho xav zoj qhov tus poj neeb poj qhe ntawd hais rau tias kom txhob plhws. Yog yus plhws yus kov lawv ces lawv yuav muaj mob muaj nkeeg. Yog dab plhws kov thab peb tib neeg yaj ceeb ces peb tau mob tau nkeeg. Ho yog peb tib neeg yaj ceeb mus li ntawd yog mus plhws luag dab puag hauv yeeb ceeb los yog hauv dab teb hauv ces yuav ua rau lawv muaj mob muaj nkeeg thiab no na. Ces nws hlub tshua nco npaum twg los nws yeej tsis kov li, nws mus tuaj ib cag quaj thiab hu ob txiv tub yeej tsis hnov li. Nws mus nyob ib cag zaum saib hais lus thiab qw rau nkawd ob txiv tub los nkawd ob txiv tub yeej txhib taws fab fo rau ub rau no, sib hloov ntso txhib taws thiab ua hauj lwm tog tog rau ub rau no xwb. Ces tus niam tais no quaj heev lauj, ib ce caws yaum tas hauv dab teb li thiab lauj no na, zaum ces sawv tsis taus li ntag. Ces tus poj qhe ntawd los ces txawm los coj tias, Me niam hluas, tag wb lub sij hawm caij nyoog lawm, wb yuav mus, tav caij neeg saum yeeb ceeb luag yuav pw lawm, tsam ib ntsis rooj ntug kaw wb mus tsis tau na. Ces cab li cas coj li cas los tus niam tais ntawd tsis kam los li lawm ntag, zaum ua liv ua luav sawv tsis taus li lawm ntag. Ces tus niam tais poj qhe ntawd coj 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 cab cab chua chua los los tsis tau ces ob lub caij nyoog yuav tag tiag tiag lauj, yog tsis los ces los tsis tau lauj, ces yog tsis muaj tus tuaj raws koj ces mus tsis tau rov qab saum yeeb ceeb li no, saum yaj ceeb li lawm no na. Ces tus niam tais poj qhe ntawd tias, Ua li no na tus niam hluas na, lub sij hawm yuav tag tam sim no lawm. Koj ntsia tim npoo ntuj tid seb hnub liab pliv tshuav li ib dos xwb ces lub hnub poob qho tid ces yog hauv yeeb ceeb no hnub poob qho ces wb mus tsis tau lawm na. Mas tam sim no mus ces mus tam sim no xwb, wb tsis muaj lub caij nyoog li lawm. Ces nyob rau saum neej no mas tus niam tais poj qhe ntawd kiv diav npaum li cas los nkawd yeej, tus uas niam hluas los yog tus niam tais ntawd yeej tsis los li no na. Nyob saum yaj ceeb no mas quaj li quaj xwb tiam sis yeej tsis tsim li no. Ces ub, tus niam poj qhe hauv tias, Niam hluas, yog koj tsis mus ces kuv mus lawm na, koj nyob na no ces tus niam poj qhe ntawd cia li sawv tsees los taug kev raws los lawm lauj. Ces tshuav tus niam tais ntawd nyob zov nkawd ob txiv tub ces yuav tsaus ntuj ces nws mus tsis tau hauv luag tsev thiab no lauj, hauv dab teb na na, zoo li saum peb tib neeg yaj ceeb no es tej dab txeeg dab qus los tsis tau hauv yus tsev thiab no na. Ces ob txiv tub yuav tsaus ntuj, yog ob txiv tub mus ua noj hauv tsev ces nws pheej nyob nraum zoov no zov, tiam sis ob txiv tub yeej tsis pom tsis hnov nws li no na. Nws ces quaj tas zog plhws vaj tsev rau ub rau no rau qab vaj tsib taug xwb ces ub, tus niam tais poj qhe ntawd los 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 ces kiv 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 dhia ces nws tsij dheev saum yeeb ceeb no ces tawm hws lug ces, Au, tsis tau na, tsam no nyab tsuag tsuag koj niam tsis nrog kuv los coj tsis tau koj niam los tag, sij hawm hauv yeeb ceeb hauv dab teb coj tsis tau koj niam los, kuv los ib leeg xwb, tsam no yuav ua li cas lauj, tsis pom qab ua li cas. Ces thiaj li mus hu tag nrho cov txiv neeb uas txawj neeb nyob hauv zos hauv ces tus tuaj ua neeb li cas los mus txog hauv ces yeej mus nrhiav tsis tau tus niam tais ntawd li no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv ua dhau peb thaj neeb ti nkaus ib tag hmo dua yeej peb tug txiv neeb yeej mus nrhiav tsis tau tus niam tais hauv li ntag. Ces tus niam tais hauv mas tsis kam los li tiam sis nws lub cev saum yaj no mas yeej tseem zaum rawv npog rawv ib daim hauv phuam mas quaj li quaj xwb tsis muaj kua muag li na, ncia li ncia xwb na. Ib tag hmo dua ces sab heev li ntag. Ces cov txiv neeb dhau peb tug txiv neeb los tsis pom qab ua li cas ces peb tug txiv neeb ntawd thiaj li xav zoj ua li no lauj. Cov txawj khawv koob los yog peb, cov txawj neeb los yog peb xwb mus yeej tsis ntsib tsis pom rau yam kab yam ncua yam kev tsis pom hauv lawv zej lawv zos li. Tsam no tsis pom qab ua li cas ces Tuam Leej Kuab twb los lawm ces mus tsa Tuam Leej Kuab tso kom tuaj peb sib tham seb Tuam Leej Kuab puas yuav muaj lub tswv yim pab tau li cas lauj. Ces thiaj li mus raws kiag Tuam Leej Kuab tuaj, thaum ntawd mas twb ib tag hmo dua. Ces Tuam Leej Kuab tuaj txog ntua ces lawv thiaj li piav paus ntsis tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus muab kiag lub tshob, hais kiag tau ib tshob dej coj los ua kiag ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau lub tshob hauv, khaws kiag tau ib lub ncaig liab ploog ntawm qhov cub coj los npuav nkaus hauv qhov ncauj, lub ncaig nrov txeg hauv qhov ncauj tuag dub nciab, muab lub ncaig ntawd nti kiag rau lub tais dej thiab. Tuam Leej Kuab thiaj li muab lub tais dej tshob, tais tshob dej ntawd nchuav kiag rau tus niam tais uas pheej tseem tsis tau los hauv dab teb los pheej tseem zaum rawv quaj thiab nyiav ncia saum no na. Ywg kiag taub hau tag nrho ces Tuam Leej Kuab thiaj li tshuab kiag ib zaj khawv koob rau tus niam tais ntawd tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li de kiag tau mus rho kiag tau ob tug tauj dub na. Ces muab lub ntsis lov kiag es tseg lub hauv paus li peb yuav rau zaub rau nqaij qaib tej no noj ntag. Nqa kiag ob lub hauv paus tauj dub ntawd coj los rau tus niam tais ntawd tuav kiag nyem kiag rau nws ob sab tes ntag na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hlawv kiag tau ib co xyab coj los txhos kiag peb tug xyab ncig kiag tus niam tais ntawd tag nrho ces Tuam Leej Kuab khi kiag ib txoj khaub hlab liab ntev tsawv li ib dag rau tus niam tais thiab Tuam Leej Kuab zaum kiag ntawm tus niam tais ntawd ib sab. Tuam Leej Kuab ib txhais tes xis tuav rawv txoj tw hlua na ho lub hauv hlua mas muab coj mus khi rau tus niam tais ntawd sab tes na yog ib txoj khaub hlab liab. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv tias nej zov saib kuv lub cev kom zoo na. Yog thaum twg nej niam no xuas ntiv tes taum kuv, kuv yeej txhav nrees cuag li lub pob ntoo xwb ces tsis tau los na. Thaum twg nej xuas ntiv tes taum kuv, kuv yeej nqaij muag mev li tam sim no peb tseem nyob li no ces yog ze ze qhov kuv yuav rov qab los lawm. Es nej saib kom zoo txhob pub dev npua dab tsi nkag los hauv tsev no li ntag os. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li los mus zaum kiag quav tes quav taw ces Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag Tuam Leej Kuab zaj khawv koob yees ntsuj es mus rau qhov twg los tau, mus hauv tus npau suav mus na. Lub cev nyob tiam sis tus ntsuj plig mus. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag ces tib pliag ntshis xwb ces ua cas Tuam Leej Kuab thiaj li taug kiag ib txoj kev tav puag tim roob nyob ib lub roob nqeeb cua hliv ntws. Ces Tuam Leej Kuab mus txog ntua ib lub dawm ces muaj ob tug neeg zov. Ob tug neeg no mas hnav ib leeg ib ce zam liab ploog, yeej zoo nkaus li peb tib neeg yaj ceeb hais lus Hmoob kiag ntag. Tiam sis ob tug plaub ntev ntev txij nkaus xwb pwg na, nqa leeg rab ntaj ntev dhawv ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li nug rau ob tug tswv zov rooj vag ntawd hais tias, Ob, neb ob tug tswv zov rooj vag los, hais rau neb na, kuv yog neeg yaj ceeb, kuv yog luag tus txiv khawv koob txiv neeb txiv yaig. Kuv tuaj qhov no mas kuv muaj ib tug neeg tuaj mus poob zoo rau nej teb nej chaw lawm, tsis rov qab los lawm na. Mas luag txij luag nkawm luag tub luag ki nyob saum yaj ceeb tom tom luag kawg nkaus li, quaj ntsuag heev tau ib hmos no lawm. Es thov neb qhib kev tso kuv yuav tuaj mus tom mus nrhiav seb puas pom tus neeg ntawd no ces ob tug zov rooj vag ntawd thiaj li tshem ntaj qhib ob rab ntaj ntev ntev ntawd ces Tuam Leej Kuab thiaj li dhau plaws lub rooj vag ntawd rau tod ces ua cas ua lub tsag toj pob liab ploog ntawd rau puag nrad ces Tuam Leej Kuab ntsia rau puag nram lub tiaj nrad no ib lub tuam laj zos mas loj tas zog. Cov tuam yim tsev ntawd mas ntshe yuav muaj txog 100 tawm 200 lub qhov muag tsev li ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj ceev nrooj sab toj pob ntawd rau nram zos mus txog ntua nrad ces thaum ntawd twb tsaus ntuj ib tsam lawm no na, nyob hauv dab teb os. Twb tsaus ntuj ib tsam lawm tab sis mas zoo li qaim hli nrib li ntag. Ces Tuam Leej Kuab mus txog rau hauv ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus muab kiag tau ib tug tw taws nyob ntawm ib lub tog tsev coj los zes kiag rau ciaj ces Tuam Leej Kuab thiaj li taws tes tsau ntawd ncig zos. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li ncig zos rau ub rau no ces nyob hauv mas, koj mus hauv mas cov neeg hauv yeej tsis pom koj li na, ob tug zov rooj vag thiaj li pom koj xwb ntag na. Tej qaib tej npua, nyuj twm, aub khiav nroo nrooj li saum yaj ceeb no ntag tiam sis tej ntawd yeej tsis pom koj li na. Qaib twm, npua, aub tej no yeej tsis tom tsis nqov tsis quaj ib suab li na nyob hauv na, ntsiag to xwb ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus xauj ib lub tsev dhau ib lub tsev no ua ciav hnov ncia ncia pem hauv zos. Tuam Leej Kuab thiaj li nrov rig mus txog ntua pem hauv zos ua ciav pom tus niam tais ntawd zaum tib pob sab nraum maum kaum tsev nraum no no noj ib tag hmo lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li mus nthos nkaus tau tes, ces Tuam Leej Kuab thiaj li nqa rawv txoj khaub hlab liab ces muab khi nkaus rau tus niam tais ntawd tes hauv yaj ceeb thiab ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus niam tais ntawd rub zog tes tias, Hais li no rau koj na, niam tais na, koj tub koj ki, koj nyab nyob saum yaj ceeb tos tos koj kawg nkaus li. Es hauv no tsuas yog yeeb ceeb, yog niag teb chaws kev ploj kev tuag, tsuas yog nim no ntog ib saws tu ib saws, ntog ib nkog tu ib nkog lawm. Es koj nyob hauv no koj yuav nyob tsis tau na, es koj yuav rov qab rau saum yaj ceeb koj nrog kuv mus. Mas wb lub caij nyoog tsis ntev kuv tuaj no, kuv tsis yog ua txiv neeb txiv yaig tuaj, kuv tsuas yog txiv khawv koob tuaj xwb ces kuv yuav nyob tsis ntev li txiv neeb txiv yaig. Ces thov koj nrog kuv rov qab. Ces tus niam tais ntawd hais rau Tuam Leej Kuab tias, Me tub, kuv tuaj lawm ces kuv yuav tsis nrog koj rov qab na, tsam no tshuav kuv ob txiv tub nyob hauv tsev no no, nkawd twb pw lawm. Es tshuav nkawd ob txiv tub ntsuag xwb, kuv yuav cas nrog koj rov qab, kuv yuav nyob qhov no tos kom txog hnub uas nkawd pom thiab hnov kuv. Es saum yaj ceeb ces kuv twb tsis tau luag puav pheej ces tej zaum kuv tsis rov qab lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus niam tais ntawd tias, Koj ntsia ntawm koj txhais tes ne, koj tuav rawv ob tug tauj dub ne. Ob tug tauj dub no twb yog koj nyab muab rau koj kom koj mus de los rau zaub no es koj cia li khiav tuaj lawm ne. Ces koj cia li nrog kuv rov qab tam sim no. Qhov no ces yog pov thawj, qhov no ces yog ib qho tseem ceeb uas koj nyab qhia tau rau koj hais tias koj nyab tseem tos tos koj no na. Ces ua cas tus niam tais ntawd ntsia nws ob txhais tes no cas tuav rawv tug tauj dub tiag no na. Ces o, muaj pov thawj muaj puav pheej ces nws ua tsis tau li cas lauj. Ces tus niam tais ntawd cia li quaj quaj ncia ncia ces Tuam Leej Kuab cia li muab chua cab kiag los ces los txog ntua tim ntug zos no. Ces tus tswv zos los yog tus dab loj nyob hauv dab teb hauv, tib tug tuag kub rhib, tib tug ntsuab xiab ntag, hnav ib ce zam dub nciab, tseem tes ib teg tsau thiab los tav kiag Tuam Leej Kuab nkawd kev hais rau Tuam Leej Kuab tias, Nej neeg yaj ceeb ua li cas tsaus ntuj teb tag hmo li no? Neb tseem tuaj txog qhov no yog neb tuaj ua tub sab tub nyiag, nyiag ntsuj tub ntsuj ki, nyiag ntsuj niam ntsuj txiv, nyiag ntsuj pog ntsuj yawg los ua li cas? Es dab tsi nyob ntawm neb txhais tes muab rau kuv saib seb. Ces Tuam Leej Kuab mas nws yeej yog ib tug neeg muaj txuj heev na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob yees siv kiag rau tus niam no dab ntawd pleev kiag nws qhov muag ces nws ntsia ntawm Tuam Leej Kuab txhais tes. Tuam Leej Kuab tuav rawv ib txoj sia no na, txoj sia ntawd mas zoo nkaus txoj sia ceeb tiam sis ci ci tas zog. Ces thaum no Tuam Leej Kuab muab ua khawv koob yees kiag rau tus niam tais ntawd pawv li ces tus dab no ntsia tsis pom li ntag, tus tim tswv no ntsia tsis pom. Ces tus tim tswv thiaj hais rau Tuam Leej Kuab tias, Au, yog koj neeg yaj ceeb koj tuaj coj siav neeg los sav, es ntshe nyob saum yaj ceeb luag tub luag ki luag niam luag txiv, luag neej luag tsav tos tos lawm ces neb yeej meem mus na, lig lawm ua zoo saib. Ces tus dab los yog tus tim tswv ntawd thiaj li nug Tuam Leej Kuab tias, Me tub, koj lub npe hu ua li cas, ua cas koj hluas tag npaum no? Es koj twb tsis yog Siv Yis los sav, ua ciav koj twb tsis ntoo hauv phuam, es koj cia li tuaj tes dawb tes npliag tuav rawv ib txoj sia ko xwb. Ua ciav koj yog tus neeg muaj txuj ua luaj, koj lub npe hu li cas? Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tau qhia rau tus tim tswv los yog tus dab loj no hais tias, Kuv lub npe hu ua Tuam Leej Kuab, kuv txiv thaud yog Vam Kaim. Ces tus dab no thiaj li tham rau Tuam Leej Kuab tias, Au, me tub, koj txiv yog Vam Kaim los? Vam Kaim mas kuv paub zoo na, yog kuv ib tug phooj ywg zoo niam no. Nws tseem mus ua tsov ua rog rau puag pem qaum teb lawm, tej zaum nws yuav mus nyob li xya lub xyoo nws mam li rov qab los. Es nws twb mus tau ib lub xyoos ntau no lawm ces tshuav rau lub xyoos xwb. Yog koj yog Vam Kaim tub no ces kuv paub Vam Kaim zoo na, es koj yog Tuam Leej Kuab no ces Cia kuv mam li cim koj lub npe cia es mus zoo neb mog me tub, coj txoj sia ko mus tsam luag tub luag ki tos tos. Ces Tuam Leej Kuab thiaj dhau plaws ntawm tus dab tim tswv no los mus txog ntua rau puag saum dawm no ces ua cas Tuam Leej Kuab hla dhau plaws ob tug neeg zov rooj vag ntawd los sau sab tom no ces ua cas tshav ntuj nrig, kab noog quaj zom zaws cua hliv ntws qab ntuj xiav lus ntsuab xiab. Ces ua cas nkawd taug kev ceev nrooj ceev nrooj ceev nrooj ceev nrooj los ces ua cas muaj ib txoj hmab tav kev ces Tuam Leej Kuab los mus dawm txoj hmab ntawd teb ua nws nkawd ob niam tub ntawd ntog vij voog ces ua cas tsim dheev los saum yaj no ces tus niam tais ntawd cia li vau nrov toog zog tag nrho. Ib hnub ib tav su thiab ib hmo ib tag hmo yuav kaj ntug tsis tau noj ib lub mov li. Muab quaj heev dhau lawm tsis muaj kua muag li lawm, qhov muag ces o nkoos lam. Ces cia li ntog nrov poog txog siav ua pa huj huav, lub plawv dhia twg toog lawm xwb. Tuam Leej Kuab tsim dheev sawv tsees, Tuam Leej Kuab muab txoj khaub hlab ntawd daws kiag, muab tus tauj dub rho kiag coj los mus npuaj kiag ntawm log cam tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab xuas rab riam ntawd tsuav lub log cam ceev ceev hais tias, Ob log cam na, koj yog ib yam uas tawv es noj tau txhua txhua yam, koj yog tus loj es koj noj ntau tsav ntau yam, qab los koj noj, qaub los koj noj, ntsim los koj noj, daws los koj noj, es koj noj ib puas yam tsav, koj noj qas nqaij qas txha, qas hniav riam hniav txuas ntau tsav ntau yam, mas koj yuav tiv thaiv tus niam tais no na, es ob yam khoom no ces kuv muab coj los npuaj rau koj, koj noj tib si, es kom koj nco tseg koj tiv thaiv tus niam tais no, kom txhob pub dab txeeg dab qus, kom txhob pub luag neeg yeeb ceeb tuaj mus kov mus thab ti tus niam tais no. Ces Tuam Leej Kuab muab tus tauj dub ntawd coj mus npuaj saum log cam tag ces thiaj xuas riam kuam kiag lub hmoov log cam ntawd, ua kiag qhov hmoov zeeg kiag rau Tuam Leej Kuab xib teg. Tuam Leej Kuab thiaj li los muab kiag rau tus niam tais ntawd rua qhov ncauj, muab tso kiag rau nws lub qhov ncauj ces muab kiag khob dej lawv rau ces ib tsam ces tus niam tais ntawd tsim dheev. Ces tus nyab mas quaj tas zog, quaj dai lias leej niam tias, Ob niam lauj, xav tias ntshe koj yuav tsis los li lawm. Yog txhob yog Tuam Leej Kuab tuaj raws koj mas tsis tau na, koj puas paub hais tias thaum koj mus lawm ces tus niam tais poj qhev no rov los ib leeg ces kuv twb txhawj lawm. Ces mus raws tau peb tug txiv neeb tuaj los lawv ua neeb tuaj txog hauv los lawv yeej tias tsis pom koj nyob qhov twg li, tsaus ntuj nti xwb. Ces lawv yeej rov qab los lawm tag ces peb xav tias ntshe zaum no ces yuav pab tsis tau koj lawm no. Yog txhob muaj Tuam Leej Kuab tuaj raws koj tuaj coj koj mas ntshe xyov yuav li cas lauj niam lauj. Ces nkawd niam tub kuj ua Tuam Leej Kuab tsaug tiam sis leej niam kuj yeej tseem sab kawg nkaus. Ces thaum ntawd mas twb yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau cov txwj laus neeg thiab peb tug txiv neeb thiab, thiaj li hais rau tus niam tais poj qhe thiab ob niam tub ntawd, thiaj li hais rau lawv sawv daws tias, Hais li no rau nej, yuav kaj ntug thiab, hauj lwm los tsam no tiav tag lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai heev. Ces tej no mas yuav tsis zoo tham nrov, tsis zoo ntaus nrov na, es peb sawv daws tsawg leej pom ces cia peb tsuas paub txij ntawd xwb. Es tej no ces kuj tsis yog ib qho loj loj pes tsawg, qhov tseem ceeb ces yog kuv pab tau lawm. Es thov nej txhob hais lo lus ua tsaug, peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ib txwm nyob sib roj sib lawg hauv lub zej lub zos no. Tej laus hais tias kaw rooj yog ib tse, qhib rooj yog ib zog. Ces tsam no peb sawv daws yog kwv yog tij Hmoob neej Hmoob tsav ces lo lus ua tsaug thov nej txhob hais na. Es kav liam puam chawj txhob ntaus nrov, es tsam no lig thiab ces nej sawv daws mus so, kuv los yuav mus so thiab. Ces Tuam Leej Kuab kuj cia li maub los tsev. Ces Tuam Leej Kuab maub los ces Tuam Leej Kuab thiaj los pw ib hmos kaj ntug plaws kuj tsis tham rau leej twg. Ces twb tau ntau hli tom qab no ces ua ciav muaj ib hnub na, Tuam Leej Kuab lawv cov niam txiv tub thiab niam tij tij laug sawv daws txawm mus nram teb, ces txawm mus ntaus nplej lub niag caij ntawd ces nplej siav siav tas zog. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab lawv mus ntaus nplej ces lawv nyuam qhuav tias yuav mus hlais nplej ua ciav mus txog nram teb, xyov leej twg twb muab lawv cov teb nplej hlais tag li lawm no na. Ces ua cas leej twg es peb tias yuav tuaj ntaus nplej no thiab tuaj hlais cov nplej taj ces cov nplej caug ces peb twb muab hlais tag, yuav npaj tuaj ntaus ho cov nplej taj ces npaj ib chim hlais no ua ciav leej twg muab hlais tas lawm. Tuam Leej Kuab kuj tsis xav li cas tiam sis yeej txawv. Ces tag kis rov qab tuaj ces yuav tuaj sau nplej pawv no, tag kis tuaj txog xyov leej twg twb muab cov nplej sau pawv tag. Kuj tsis xav li cas, hnub thib peb rov qab tuaj ces npaj tuaj ntaus nplej, nyob tsam muab nplej pawv ntev nram teb nplej tuaj kaus. Tuaj txog xyov leej twg twb muab nplej ntaus tau ib pawg, muab khwb zoo tseg lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj xav zoj tias tsis tau li no mas yuav tsum tsis yog neeg lawm, yuav tsum yog dab lawm. Tuam Leej Kuab lawv thiaj tig loo rov qab los tsev thaum yav uas hnub qaij lig ntawd los txog tsev noj hmo tag. Tuam Leej Kuab nkag kiag hauv txaj mus taws kiag tswm ciab rau Tuam Leej Kuab lub thaj khawv koob. Tuam Leej Kuab thiaj li mus zaum kiag, nws thiaj li txheev txhib kiag nws cov dab khawv koob plaub ceg kaum ntuj tuaj tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li qi muag txheev kiag zaj khawv koob soj qab taug lw. Ces ua cas Tuam Leej Kuab cov dab khawv koob soj qab taug lw nrov rig rov qab los qhia rau Tuam Leej Kuab hauv tus npau suav uas Tuam Leej Kuab cov khawv koob qhia hais tias, cov neeg uas tuaj pab nej hlais nplej ntaus nplej no mas tsis yog neeg na. Cov no mas yog ib co xyw dab tuag, yog ib co neeg nyob yeeb ceeb na, yog ib co neeg nyob yeeb ceeb, los lawv tias yog ib co neeg nyob nruab tid na, mas lawv tuaj pauv zog na, lawv yeej tsis tas hais koj li, lawv tuaj pauv koj zog no lawm. Mas peb hnub tom ntej no lawv yuav tuaj thov koj zog kom koj mus pauj zog ntag no na. Ces ua cas ib hmo tag kis ces Tuam Leej Kuab cia li nkees nkees lauj. Tuam Leej Kuab cia li nkees nkees mob taub hau cia li ua npaws ntag. Ces thawj hnub ces mob taub hau, hnub thib peb hnub thib ob ces ua npaws, hnub thib peb ces sab heev ib ce kub lug sawv tsis taus li lawm, tsuas noj tau kua dis xwb. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau cov tij laug thiab cov niam tij thiab Tuam Leej Kuab tus poj niam tias hais li no rau nej na, tsam no kuv paub lawm, qhov uas kuv mob ntxhuj ntxhoo es kuv sawv tsis taus no mas tsis yog dab tsi na. Nej puas nco ntu tas los ntawd es muaj neeg tuaj pab peb hlais nplej ntaus nplej, es luag yeej hais rau kuv cov dab khawv koob hais tias qhov ntawd yog luag tuaj pauv zog lawm na. Ces kuv cov dab khawv koob yeej hais rau kuv tias peb hnub tom ntej ces luag yuav tuaj coj kuv mus pauj zog no ces hnub thib peb yog hnub no lawm. Mas nej txhob txhawj, txhob nrhiav neeb nrhiav yaig, txhob nrhiav dab khawv koob dab tsi li ntag na, thiab txhob ntaus nrov. Ib pliag tsaus ntuj es yog kuv cia li tsaug zog looj los lawm, ces nej txhob thab txhob tsa kuv li, nej yeej meem yuav zov kuv lub cev kom zoo. Nej txiav ib tug xyoob coj los txhos rau ntawm ib sab uas kuv pw lub txaj no, nej txiav ib tug xyoob coj los txhos no. Nej suav ntsoov na, 10 hnub, es nej tsuas maj mam hliv dej hliv kua dis rau kuv lub qhov ncauj ces kuv lub cev lub plawv tsis dhia lawm ces yog kuv tuag, yog kuv lub plawv tseem dhia ces tus xyoob no yeej tseem ntsuab xiab. Thaum twg yog tus xyoob no daj daj ces yog kuv tsis los lawm na. Ho yog tus xyoob no yeej tseem ntsuab zuj zus, ntsuab zuj zus, suav hnub suav ntawv kaus ntsuab zuj zus ces yog kuv tseem yuav rov qab los, es kuv lub cev lam tsaug zog xwb, kuv lub plawv tseem dhia, kuv tej plab ntsws siab hnyuv tseem ua hauj lwm. Es nej maj mam nchuav dej nchuav kua dis yug kuv lub cev kom txhob qhuav, 10 hnub kuv yuav rov qab los na. Es nej zov rawv tus xyoob no, txhob pub me nyuam yaus los mus kov, txhob pub ib tug tsiaj dab tsi nkag los hauv tsev li na. Ces ib chim noj hmo tag ces Tuam Leej Kuab nkees nkees ces Tuam Leej Kuab cia li tsaug zog ces looj lom ces Tuam Leej Kuab cia li lawm lauj. Ces ua ciav thaum Tuam Leej Kuab tsaug zog kiag ces Tuam Leej Kuab tsim dheev los ua ciav Tuam Leej Kuab zaum pem saum ib lub hauv tsuas siab siab tas zog. Ces ua ciav txawm hnov av deeg daws ces Tuam Leej Kuab tig loo ntsia nram qab na ua ciav ib co neeg mas coob tsis coob li. Cov neeg ntawd mas ntshe yuav muaj txog li 3000 4000 tus neeg hnav ib leeg ib ce zam zoo zoo khi ib leeg ib hauv phuam liab ploog saum hauv pliaj, nqa ib leeg ib rab ntaj ntev dhawv ntag. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab ntsia xam xam no ua ciav tus tim tswv uas thaum Tuam Leej Kuab mus coj tus niam tais ntawd thiaj li maj mam los rhais nruam nram qab nram cov neeg coob coob nrad los, ces thiaj li los tshwm plaws rau pem hauv ntej no ces thiaj li los tuav nkaus Tuam Leej Kuab tes npuaj Tuam Leej Kuab xwb pwg. Zoo siab me tub, koj tej liaj tej teb ces kuv coj kuv cov neeg los yog kuv coj kuv cov tub peeb zeej no peb sawv daws tuaj pab koj tag lawm, peb twb tuaj pauv tau koj zog lawm na. Mas hnub no peb yuav tuaj coj koj tuaj pauj zog, mas peb coj koj tuaj pauj zog mas tsis muaj dab tsi na, peb yuav coj koj tuaj. Mas nyob rau peb yeeb ceeb no ces yog peb hnub, tiam sis saum nej yaj ceeb ces yog 10 hnub lawm. Mas kuv hais rau koj, qhia tseeb rau koj hais tias tam sim no kuv thiab muaj ib tug tim tswv nyob puag tim lub roob dub tid. Tus tim tswv tid mas phem heev na, tus tim tswv tid mas yog ib tug neeg lim hiam, yog ib tug neeg tsis zoo na. Tus tim tswv tid mas cov neeg tuaj mus tsham zoov ua noj ua haus nyob rau sab roob tid mas nws yeej muab txhua txhua tus li. Mas cov Hmoob uas nyob cheeb tsam tid tuag lawm ntau pab ntau pawg. Ces luag tus hlob nyob saum ub luag tso xov los rau kuv hais tias kom kuv nyob ze no ces kuv mus muab tus tim tswv tim rhuav tshem, mas nws cov tub rog coob heev thiab lawv cov tub rog khov heev li. Yog li ntawd kuv paub tias yog peb mus xwb yuav tsis yeej, koj txiv los mus thaiv kev tsov kev rog deb puag pem qaum teb lawm mas yuav tshuav li rau lub xyoo koj txiv mam rov qab los. Ces yog tshuav kuv xwb ces ntshe kuv yuav tiv tsis tau koj tsov rog no, kuv thiaj li coj koj tuaj pauj koj cov zog, es koj tuaj nrog kuv ua tsov ua rog lauj. Ces thaum Tuam Leej Kuab mus txog rau hauv, ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus tim tswv los yog tus dab ntawd hais li no: Koj cov tub peeb zeej, tub rog coob npaum li no, txhiab txhiab pua pua tus, sawv tsheej phiaj dub nciab li no xwb. Kuv xav tias nej mus xwb yeej tau lawm, koj coj kuv los li no, kuv poj kuv tub kuv sev kuv ki, sawv daws nyob saud txhawj txhawj kuv li, es thov koj tso kuv rov qab. Ces tus tim tswv ntawd yeej hais kiag rau Tuam Leej Kuab tias koj txhob txhawj, koj tsov rog no yeej thiab swb, kuv yeej xa koj rov qab. Tiam sis peb twb tuaj pauv tau koj zog lawm li cas los koj yuav tsum pauj zog na. Yog koj tsis pauj peb zog hnub no los ib hnub tom ntej koj yeej yuav tau pauj peb zog. Ces cia koj xub pauj hnub no es thaum peb muaj txoj hau kev twg es peb xav tau koj lub dag lub zog los mus pab peb nyob rau hauv yeeb ceeb no. Tuam Leej Kuab thiaj li teb rau tus dab tim tswv ntawd hais tias, kuv es tsuas txawj khawv koob tes dawb tes npliag xwb, kuv yuav ua li cas pab tau koj? Ces tus dab tim tswv ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias koj txhob txhawj, tshuav koj rab ntaj ne. Koj rab ntaj kuv mam li tso neeg mus nqa tuaj rau koj na, es siab ntev nyob qhov no tos. Tib pliag ntshis xwb ua ciav muaj ob tug tub rog txawm siv nqa tau Tuam Leej Kuab rab ntaj tuaj. Mas Tuam Leej Kuab rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj ua ntev nkaus li ib dag, ib rab ntaj loj heev hnyav heev li. Yog ib leeg txiv neej yawg nqa xwb ces tseev muaj zog yeej nqa tsis tau li. Yuav tsum yog ob tug neeg nqa sib pab nqa npaum nkaus li nqa ib tug ntoo loj mas thiaj li nqa tau xwb. Ces ob tug tub txib dab ntawd thiaj li nqa kiag Tuam Leej Kuab rab ntaj los rau Tuam Leej Kuab ces tso nrov poog ntawd. Tuam Leej Kuab nthos nkaus nqa ces sib kha xwb. Tuam Leej Kuab muab rho kiag mas xob laim pes plias ho ntuj dub nciab xob ntoo ntuj ntwg ntag. Ces tus dab tim tswv ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias me tub, koj siab ntev tos, ib pliag saum no xwb ces peb yuav mus ua tsov ua rog rau sab tid na. Lawv cov sab tid los lawv yeej npaj txhij lawm. Ces tib pliag ntshis ntawd ua cas ntuj dub nciab huab khiav dub nciab ho. Tuam Leej Kuab tig loo mus ntsia nram qab xwb ua ciav tus dab tim tswv ntawd lawv twb coj Tuam Leej Kuab lawv mus txog rau sab roob puag tid lawm. Lawv mus sawv nraim lub zeeg tiaj mas ncho pa lug mas tib co khaub lig cua los mus nplawm lub zeeg tiaj ntawd mas ncho pa lug rau ub rau no xwb ntag ho cua nplawm ntws, txim taws ya liab vog, ho tej lub cub tawg mas cig liab vog rau ub rau no ho xob laim pes plias. Ces tus dab tim tswv thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias koj ntsia ntawm hauv ntej ntawd me tub, cov neeg phem no coob npaum li ntawd ne, tos peb xav thov koj dag koj zog. Tuam Leej Kuab tsa muag ntsia rau pem hauv ntej tsis deb pem thaj tsam li ntawm ib lub kwj ha kem ntawd xwb ntag. Sawv tib phiaj dub nciab tid mas tib co loj tsis loj tus loj xwm tus li ntag na, tib co ntsuab xiab ho dub nciab tib co do do hau, coj npab ntug nthoob tib co qhov muag hlaws hlo. Ces sawv tsheej piaj xwb ntag, tus loj xwm tus li cov no mas loj dua Tuam Leej Kuab thiab loj dua cov dab tim tswv uas Tuam Leej Kuab mus pab ntawd lawm na. Ces thaum no cov dab tim tswv uas sab tid thiaj li qw hij huaj ho rho ntaj cig zom zaws khiav zom zaws tid tuaj ces Tuam Leej Kuab thiab tus dab tim tswv lawv tim no lawv thiaj rho ntaj ces lawv khiav tom no tuaj mus ces Tuam Leej Kuab xuas Tuam Leej Kuab rab ntaj ntawd rho laim rau qhov twg thaj tsam li ib lub ntsis ntoo xwb ces cov dab ntawd ces coj dab tu ntog pawg lug rau ub rau no xwb ntag. Ces lawv thiaj li ua tsov ua rog sib ntaus sib tua tau ib tav su, yeej tsis pom hnub li ntag, ntev loo, yeej ua rau sawv daws sab kawg nkaus li. Tuam Leej Kuab lawv cov peeb zeej los yeej tuag lawm coob, ho cov yeeb ncuab dab peeb zeej sab tod los yeej tuag lawm ntau kawg nkaus li. Ces lawv sib tua sib tua sib tua lauj, Tuam Leej Kuab tua txog qhov twg los cov dab tim tswv, cov dab phem ntawd tauj ntog dub vog rau ub rau no. Lub tiaj ntawd ces cia li ua tib lub tiaj ntshav av nplaum ntxias ntshav nplaum ntxias rau ub rau no tsw nyoos ntxiag xwb. Ces lawv sib tua ntev loo ces Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob. Tuam Leej Kuab thiaj li khaws nkaus tau ib lub pob zeb coj los txheev kiag ib zaj khawv koob, muab txawb rau qhov twg ces qhov ntawd tawg ib teg ib teg ib teg mas txaus nkaus li ib tug las npua thiab txaus nkaus ib tug phaw twm pw ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li khaws cov pob zeb ntawd los mus txheev khawv koob tshuab ces txawb rau ub rau no ces tawg cuag nplaum rau ub rau no li muaj li kaum tawm teb ntawd xwb ces cov dab tim tswv, cov dab phem ntawd ntshai. Ces lawv thiaj li thim, ces lawv thiaj li khiav tag rov qab, ces cov tuag mas tuag pawg lug sib tsuj sib nias, tsw nyoos ntxiag xwb. Ces tus dab tim tswv uas nrog Tuam Leej Kuab ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias peb sab heev, peb cov neeg tuag coob lawm, ces cia peb rov qab mus so tim zos tso. Lawv thiaj li txog tim zos no ces ua cas ib tsam tsaus ntuj ces thiaj li muaj ib tug noog ya tuaj, ces cov dab tim tswv ntawd thiaj li xuas hneev txais teb tus noog ntawd poob nthav. Ces tus noog ntawd thiaj li ev tau ib tsab ntawv, ces lawv muab xyuas ces tsab ntawv ntawd ces xyov sau ib co ntawv dab txawv txawv Tuam Leej Kuab yeej tsis paub li. Ces tus dab tim tswv ntawd muab saib tag ces nws thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias me tub, tej zaum tag kis xwb koj mus tsev tau lawm na, peb yuav tsis tab kaum koj ntev, tsam koj tub koj ki, koj niam no nyab, koj tij laug niam tij sawv daws tos tos koj, ces tag kis tej zaum koj rov qab tau. Tuam Leej Kuab thiaj li nug tus dab tim tswv ntawd tias yog vim li cas ho tsis ua rog ntxiv lawm. Tus dab tim tswv ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias lawv xa tsab xov no tuaj rau peb mas lawv hais tias lawv ntshai peb lawm, ua ciav nyuam qhuav tau ib xyoos no xwb, es peb yuav muaj cov tub peeb zeej los yog cov tub teg tub taw tshaj lij thiab muaj peev xwm npaum li ntawd, mas nyob rau hauv peb yeeb ceeb no lawv yeej tsis tau pom dua ib tug neeg nyob hauv yeeb ceeb no es yuav txawj txuj ci npaum nkaus li koj li. Rho ntaj laim xwb mas lawv cov neeg coj dab tu ntog dub vog rau ub rau no xwb ntag. Ho xuas pob zeb txawb qhov twg mas qhov ntawd mas tawg tej teb mas av qawj qees txaus nkaus ib tug phaw twm da lub hawv li ntag. Ces lawv ntshai lawm, lawv paub tias yuav ua rog ntev mus tej zaum lawv cov neeg yuav tuag coob. Ces cia lwm xyoo seb puas yuav muaj xov dab tsi lawm, yog tsis muaj xov dab tsi ntsiag to lawm no ces tej zaum peb nyob hauv yeeb ceeb no los peb yeej ua peb txoj hauj lwm mus na. Es tej zaum li cas los tag kis peb yuav xa koj mus tsev, es peb yuav tsis koom dej koom cawv rau koj, koj ua tub txhob tu siab. Ces Tuam Leej Kuab lawv thiaj li tsaug zog so hmo ntawd ib hmos tag kis Tuam Leej Kuab tsim dheev los, ua ciav Tuam Leej Kuab poj niam zaum rawv ntawm Tuam Leej Kuab ib sab, tus niam tij thiab tij laug zaum tom qhov cub nte taws tab tom haus ib lauj kaub zaub. Ces Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li qw tawv tawv tias koj sawv lawm los Tuam Leej Kuab, niam tij thiab tij laug neb los saib seb Tuam Leej Kuab sawv lawm. Ces thiaj li los saib no ua ciav Tuam Leej Kuab sawv lawm, tiam sis hnub uas Tuam Leej Kuab sawv ntawd ces Tuam Leej Kuab lub qhov muag pom kev tsis tseeb, pom kev plooj plooj tas zog ho zoo nkaus pob ntseg laj tas. Ces Tuam Leej Kuab tus tij laug, cov tij laug mas yeej txawj khawv koob dog dig thiab, thiab lawv yeej paub thaum lawv txiv Vam Kais yeej qhia qhia ub no rau lawv lawm. Ces tus tij laug thiaj li mus khaws nkaus tau ib lub qe nraum zes coj los hau kiag hauv lauj kaub ces ua kiag ib zaj khawv koob rau. Ces hau tau lub qe ntawd siav ces muab lub qe coj los mus kav rau Tuam Leej Kuab ib ce tag, ces muab lub nkaub qes rau Tuam Leej Kuab noj tag. Ces ib chim tav su dua ces Tuam Leej Kuab qhov muag mas rov qab pom kev tseeb, pob ntseg mas rov qab hnov lus zoo. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tsim sawv tau saum txaj rov qab los zaum, ces Tuam Leej Kuab thiaj li piav ib puas tsav yam rau Tuam Leej Kuab tus poj niam thiab niam tij tij laug lawv mloog tag. Ces lawv thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias me kwv ntxawg, hauv dab teb ces yeej tsis zoo li saum peb neej saum no. Hauv ces tsuas yog kev ploj kev tuag, kev quaj ntsuag xwb. Yog koj rov qab los lawm ces peb sawv daws yeej zoo siab kawg nkaus li. Ces thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem los yog cov neeg nyob hauv zos tus puav uas paub tias Tuam Leej Kuab mus li ntawd es Tuam Leej Kuab rov qab tsim los lawm, mas lawv yeej zoo siab kawg nkaus vim lawv yeej ntshai tias tsam tsis muaj hnub Tuam Leej Kuab rov qab los, es yog thaum sawv daws raug plaub raug ntug, raug teeb meem, raug xaiv raug lus, raug dab raug tsov, raug mob raug nkeeg, tsam tsis muaj tus pab tus caws lawm. Ces sawv daws kuj yog zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab los nyob tau ib ntus tom qab rov qab muaj zog noj tau mov, rov qab khov kho zoo li qhov qub lawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj Tuam Leej Kuab ntu rau mus ua rog rau dab teb no, kuv dab neeg Hmoob tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es zaj no los kuj yog ib zaj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es kuv ua tsaug uas nej sawv daws kuj caum caum kuv thaum pib ua ntu zus los mus txog rau thaum xaus no thiab. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws mam li soj qab mloog txuas ntxiv Tuam Leej Kuab ntu xya tom ntej no. Tuam Leej Kuab ntu xya los kuj yog ib ntu uas kuv npaj tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua ib tsoom mloog sawv daws.